Bika Gado lobi libisma sote, tak' a gi en wan enkri manpikin, fu meki tak' ala sma di e bribi na en no mus go lasi, ma fu den abi a libi fu tego. Bika Gado no seni en manpikin kon na grontapu fu krutu libisma, ma fu a ferlusu den. Tide moro leki 1 milyun sma e bribi ini Yesus. Ini Gado wortu fo buku de di e ferteri unu a tori fu Yesus Kristus èn fa sma bigin waka na en baka. A felm disi e sori wi a libi fu Yesus fa a skrifi ini a bun nyunsu san Lukas skrifi. Mi lobi Teofilus, mi e skrifi yu den sani san psa na wi mindri, na fasi fa den ben psa, fu yu kon si now tak' den sani san den ben leri yu, den tru, a no lei. Ini a ten di Augustus ben de grankownu fu Rome, Herodes ben de a kownu fu Yudea. Dan Gado seni en engel na wan uma na a foto Nasaret. Noiti a ben sribi nanga wan man ete. Maria, yu no mus frede, bika Gado sari yu nanga en bun ati. Yu o hori bere, na wan manpikin yu o kisi, yu mus kari en Yesus. Ma fa dati kan? Mi na wan maagd. A Santa Yeye o kon na yu tapu. Dati meki den o kari a pikin a manpikin fu Gado, èn a sa tan kownu fu tego. Dan Maria go na Yudea go luku en famiri Elisabet. Wan wondru ben psa nanga en, a ben swanger tu. Elisabet! Maria! Lobi Maria! Gado blesi yu moro ala tra uma, èn Gado blesi a pikin ini yu bere. Bika soleki fa mi yere yu odi, a pikin ini mi bere prisiri dyompo opo. Mi e prijsi Masra nanga mi heri ati. Ya, mi e prisiri nanga Gado, mi ferlusuman. Now ala sma o taki tak' blesi de na mi tapu. Mansma fu Nasaret, grankownu Augustus taki tak' den o teri omeni sma e libi ini den kondre. Èn so ala sma mus go fu skrifi den nen ini lantibuku. Den mus go na den foto pe den afo fu den gebore. Na so Maria go na Betlehem fu skrifi en nen drape. A go nanga Yosef, a man di a bo trow. Ma den no feni no wan kamra na ini a foto. Den ben abi fu tan ini wan pen pe meti de. A ben de so tak' skapuman ben drape tapu a wei e luku den skapu na neti. Dan wantu wan engel fu Gado sori ensrefi, èn a brenki faya fu Masra leti a heri presi. Tide yu ferlusuman gebore ini Betlehem, Kristus a Masra. Den skapuman lon go luku a pikin ini a kowpen. Den ben de den fosi wan fu go prati a nyunsu tak' a ferlusuman ben gebore. Baka aiti dei di den ben besnij a pikin, den kari en Yesus. Dan Yosef nanga Maria tyari en go na Yerusalem fu poti en na Gado anu. Simeon ben de drape tu ini a mamakerki. A Santa Yeye ben pramisi en tak' a no bo dede solanga a no ben si a Mesias. Gado, now mi kan dede ini frede, bika yu du san yu ben pramisi mi. Bika mi ai si a ferlusuman. Yu bo seni en kon gi ala folku. Meki Gado blesi unu. Di den kba du den sani san a wet fu Moses e taki, den kmoto na Yerusalem drai go baka na Nasaret. Di Yesus ben abi 12 yari, Yosef nanga Maria go na Yerusalem nanga en fu Paska fesa. Di den drai go baka na oso, den ben prakseri tak' Yesus kon tu. Ma Yesus tan na baka ini a foto. Dati meki den drai go baka fu go suku en. Baka dri dei den feni en ini a mamakerki e sidon mindri den rabi nanga den fesiman fu a folku. Suma abi a pikin di e aksi den sani disi? A de fu Nasaret, a waka gwe libi unu. Mi e begi unu, no luku en. Ala sma di yere en ferwondru. Mi boi, fa yu kan du sowan sani fu poti unu ini wan skreki? Wi e waka e suku yu. Ma saide un go suku mi? Un no sabi tak' mi mus du san mi P'pa wani mi fu du? Dan a drai go nanga den na Nasaret, èn a kon moro koni. Gado nanga libisma kon lobi en furu. Di grankownu Tiberias ben rigeri 15 yari kba, èn Pontius Pilatus ben tiri Yudea, di Herodes ben tiri Galilea, èn Annas nanga Kayafas ben de den grandomri, dan Gado taki nanga Yohanes ini a bigi sabana, na go ini a heri birti fu a Yordan liba, e preiki tak' den mus drai den libi teki dopu, fu Gado kan gi den pardon fu sondu. Drai un libi, meki mi dopu un, dan Gado o gi un pardon fu wi sondu. A ben skrifi so ini a buku fu a profeiti Yesaya: Wan sma e bari nyunsu ini a drei sabana: Meki a pasi klari gi Masra. Puru ala boktu, meki a waka bun. Tapu ala den dipi olo. Puru den bergi, pikinwan nanga bigiwan. Nowan kronpasi mus de, èn den olo-olo pasi mus kon grati. Dan ala sma o si a ferlusuman. San un mus du? Un pikin fu sneki! San yu wani un mus du? Taigi un pe un kan feni yepi. Efu yu abi tu empi, dan yu mus gi wan trawan di na noti. Efu yu abi nyanyan, prati nanga trawan. Meester, wi e piki edemoni gi lanti. San un mus du? No teki moro leki san lanti e aksi. Ma san fu unu dan? San un dati mus du? No dwengi nowan sma fu gi un moni. A pai san yu e kisi mus nofo gi yu. No lei gi nowan sma. Taigi unu, yu na a Kristus? Mi e dopu un nanga watra, ma wan trawan de fu kon di bigi moro mi. Mi no warti srefi fu puru en susu na en futu. En o dopu un nanga Santa Yeye nanga faya. A e tnapu klari nanga en wrokosani fu wai a buba puru ini a aleisi. Dan a o poti a aleisi ini en maksin. Dan a Santa Yeye saka leki wan libilibi doifi kon tapu Yesus. Dan wan sten kmoto fu hemel taki: Yu na mi manpikin, mi lobi, èn mi e prisiri nanga yu. Yesus ben abi 30 yari di a bigin en wroko. Di a gwe libi a Yordan liba, a ben furu nanga a Santa Yeye. Dan a Santa Yeye tyari en go ini a bigi sabana. Drape didibri proberi 40 dei langa fu tyari en ini wan sondu. Ala a ten disi a no nyan noti. Dan didibri taigi en taki: Efu yu na Gado manpikin, taigi a ston disi fu tron brede. Gado wortu e taki: Wan sma no e libi fu brede wan, ma fu ibri wortu fu Gado. Dan didibri tyari en go na wan hei presi. A sori en ala den kondre fu grontapu ini wan momenti. Mi e gi yu makti tapu alamala. Ala den gudu disi, na mi abi den, èn na mi kan gi den na suma mi wani. Efu yu dini mi, yu e kisi den alamala. Gado wortu e taki: Gado yu Masra yu mus dini, gi en wan yu mus saka kindi. Dan didibri tyari en go na Yerusalem. A meki a tnapu na a moro hei presi fu a mama kerki. Efu yu na Gado manpikin, dyompo go na gron. Bika Gado wortu e taki taki Gado o taigi den engel fu den luku yu bun. Den o tyari yu na ini den anu, meki yu futu no stotu na no wan ston. Gado wortu e taki: Yu no mus luku o fara yu kan go nanga Gado yu Masra. A doro na Nasaret pe a ben kweki. Fa yu tan? A e go. Tapu a Sabatdei a go na kerki leki fa a gwenti. Dan den aksi en fu leisi wan pisi fu a buku fu a profeiti Yesaya. A yeye fu Gado de na mi tapu. Bika Gado seni mi fu tyari bun nyunsu gi den pôtiwan. A seni mi fu taigi den sma di de na strafu tak' den o lusu èn den breniwan o si. Mi mus puru den mofinawan na katibo. Èn a ten doro fu Gado sori en sma en bun ati gi den. A e taki bun. A pisi disi fu Gado wortu kon tru tide, di un yere mi leisi. Gado wortu kon tru? Nomo a Mesias kan du san a pramisi e taki. Mi sabi tak' un o koti odo gi mi taki: Datra dresi srefi. Un o taigi mi tu. Du den sani ini eigi foto, san un yere tak' yu du ini Kapernaum. Mi e taigi unu taki nowan profeiti e feni lespeki ini en eigi foto. Nanga den wortu disi Yesus sori den tak' en na a Mesias, a man di Gado poti fu ferlusu en sma. Ma den sma no ben wani en leki den ferlusuman. Den ben wani pusu en abra a lanti fu a bergi, ma a waka psa na den sma mindri. Dan a gwe. Dan a doro na Kapernaum ini a distrikti Galilea. Ini a heri kondre a ben de fu si tak' den Romeini srudati ben hori den sma na ondro. So den ben angri fu si a Mesias ferlusu den fu den feyanti. Meki Gado blesi yu. Yu tu, Masra. Mi kan kon ini yu boto? Ya, kon. San e du? Na gwe a e gwe? Taki, taki nanga unu. Taki nanga unu. Yesus, taki nanga unu. Wan dei tu man go begi ini a mamakerki. Wan Fariseiman nanga wan di e piki edemoni. A Fariseiman go tnapu en wawan, dan a e begi: Gado, grantangi tak' mi no de leki tra sma. Mi no gridi, mi no e bedrigi, no e uru. Grantangi tak' mi no de leki a man drape di e piki moni gi lanti. Mi e faste furu. Mi e gi 10% fu san mi e meki. Ma a tra man ben tnapu fara èn a no ben wani luku na hemel srefi. Nanga sari a e naki tapu en borsu: Mi Gado, sari mi, wan sondusma. A no a Fariseiman ben bun ini Gado ai di a gwe na oso, ma a man di e piki edemoni. A sma di e opo ensrefi, Gado e saka en. Ma a sma di e saka ensrefi, Gado e opo en. Trusu a boto go pe a watra moro dipi. Dan un e fringi den fisnet fu fanga fisi. O Masra, un wroko a heri neti kba. Noti un no kisi. Ma efu yu taki so, dan mi sa fringi den net. Jakobus! Johannes! Jakobus! Johannes! Kon krosibei! Yepi unu! Kon esi! Un no man, a wroko furu. A nofo. A nofo. No knapu na mi sei, Masra. Mi na wan sondusma. Yu no mus frede. Bigin fu tide yu o fanga libisma. Arki san mi e taki. Kon na mi, dan un o feni a trutru libi. Suku fu feni Masra now di un man. Kari en nen now di a de krosbei. Den sma di e du ogri mus kba now. Den no mus abi en ini den prakseri srefi fu du ogri. Meki den drai kon na Masra, bika a sa sari den. A sa gi den pardon fu ala sondu. Dan un o prisiri, un o libi nanga frede ini un ati. A e kon! Luku, a doro! Yesus, Yesus, mi e begi, yepi a enkri umapikin fu mi. Sari mi, Masra. Na 12 yari a abi èn a o go dede. Mi e begi, kon nanga mi. Jairus, mi e firi sari gi yu. Yesus! Yu umapikin dede, no trobi a Masra moro langa. Yu no mus frede. Bribi yu mus bribi, a o kon betre. No krei moro. Bribi mi, na sribi a e sribi. Pikin, opo. Gi en wan sani fu nyan. Mi e warskow un. Un no mus taigi no wan sma san psa. Bakadati, a si Mateus Levi, wan man di e piki ede moni, e sidon pe den sma e kon pai ede moni. Kon nanga mi. Yesus go na tapu wan bergi fu begi. A heri neti a tan drape e taki nanga Gado. A tra mamanten, a puru 12 man na mindri den man fu en. A kari den en boskopuman. Simon, di a kari Petrus tu. Andreas en brada. Jakobus. Johannes. Filipus. Bartolomeus. Mateus. Tomas. Jakobus en pana Alfeus. Simon, den kari en Seloot. Judas, a brada fu Jakobus. Nanga Judas Iskariot, a man di seri en. Blesi de tapu un pôtiwan, bika un na sma di Gado e tiri. Blesi de tapu un di abi angri now, un o abi furu. Blesi de tapu un di e krei now, un o lafu. Blesi de tapu unu te sma no man si un na ai èn afrontu un, èn te den gi un pori nen fu mi ede. Na a ten dati un breiti, dyompo fu prisiri, bika wan bigi pai e wakti un na hemel, bika na so den afo fu den ben du nanga den profeiti. 16, 17, 18, 19, 20. Dati na ala. Fa yu e bedoel dati na ala? Un guduman mus luku bun. Un kisi a bun libi kba. A no wan kon gudu, en edesei no bun. Un di e lafu now, un mus luku bun, bika un o sari èn krei. Un di ala sma e prijs so, un mus luku bun, bika na so den afo ben prijs den kruktu profeiti. Ma un di e arki mi, lobi yu feyanti. Du bun gi sma di no wani. Blesi sma di e fluku yu. Begi gi sma di e du yu ogri. Efu wan sma naki yu na wan sei fesi, meki a naki a tra sei tu. Efu wan sma teki yu empi, gi en yu bosroko tu. Te wan sma aksi yu wan sani, gi en. Efu wan sma teki yu sani, no aksi en fu a gi en baka. Du gi trawan san yu wani tak' den mus du gi yu. Efu yu lobi soso den sma di e lobi yu baka, san ede Gado sa blesi yu dan? Bika sondusma srefi lobi sma di e lobi den. Efu yu du bun gi sma di e du bun gi yu, san ede Gado sa blesi yu dan? Den sondusma e du so tu. Fa a kan fasi en? Fa a kan taki nanga en? Ai, baya. No. Lobi den feyanti fu yu. Du bun gi den. Leni sma moni, no ferwakti en baka. Dan Gado o pai yu baka psa marki. Èn yu sa de pikin fu a moro hei Gado. A bun gi sma di no e taki tangi èn den di e du ogri. Yu mus abi sarati, bika na so yu Gado yu P'pa de tu. Yesus, ferlusu unu. No suku fowtu na trawan. No krutu sma, dan den no krutu yu. Gi pardon, dan yu o kisi pardon tu. Tyari un tapu yu pasi, Masra. Gi, dan yu o kisi sani baka. Bika na fasi fa yu e gi, na so yu o kisi baka. Breniman no kan tyari breniman waka, bika ala tu o fadon ini wan olo. Fa yu kan si a pisi udu ini yu brada ai, ma yu no e si a postu ini yu eigi ai? Sori un a pasi, Masra. Masra, un abi fanowdu. Blesi de tapu a mma di meki yu èn gi yu bobi. Bigi blesi de tapu sma di e arki Gado wortu èn du san a e taki. Mi wani sabi suma na a man disi. Suma na en? Yu denki a Mesias? A Fariseiman disi aksi Yesus fu kon nyan na en oso. Dan Yesus go èn a nyan nanga en. Pikin kon, un kan gwe now. Un yere mi? Gwe. Den du ala sortu ogri, ma na bun pikin. San en dati kon du dya? Mi no sabi yere. Luku san a e du. Efu a tru tak' a man disi na wan profeiti, a bo sabi suma na a frow di e fasi en. A bo sabi tak' a e libi wan sondu libi. Mi sabi a uma disi, Simon. Mi o taigi yu wan sani. Tu man ben leni moni fu wan man di e leni sma moni. A wan ben pai en 500, a trawan 50. Ma den no ben man pai en, dan a man taigi den meki den libi en. Suma o lobi en moro? Mi e denki a man san ben abi a moro bigi paiman. Yu a leti. Yu si a frow disi? Di mi kon ini yu oso, yu no gi mi watra fu wasi a doti puru na mi futu. Ma en dati wasi mi futu nanga en watra ai, drei den nanga en edewiri. Yu no taki mi odi nanga wan bosi. Ma sensi mi dya, a e tan bosi mi futu. Yu no tyari oli kon fu lobi na mi ede. Ma en dati lobi diri switi smeri oli na mi futu. Mi e taigi yu, a bigi lobi di a sori e sori tak' a kisi pardon fu furu sondu. Ma te yu kisi pardon fu pikinso sondu, yu e sori pikinso lobi. Yu kisi pardon fu yu sondu. Yu bribi yepi yu, go nanga freide. Yesus ben waka lontu nanga den 12 man fu en, e ferteri a bun nyunsu tak' Gado o bigin tiri libisma. Wantu uma kon tu, a ben puru takru yeye na den tapu. Maria Magdalena, Johanna, a frow fu Kusas di ben hori ai tapu wrokoman fu Herodes, nanga Susan. Ma Herodes, tiriman fu Galilea, poti Johannes a dopuman na strafu-oso. Johannes ben taigi en tak' a sondu, fu di a trow en brada frow. Taki, di un doro na a foto fu Nain, un si wan beri e kon. Na enkri manpikin fu wan uma di lasi en masra ben dede. Di Yesus si a uma, a sari, a fasi a dedekisi, a taki: Yonkman, opo, mi e taigi yu. Ne a dedesma opo. Yesus gi a mma en pikin baka. Aksi en taki: Yu na a man di Johannes taki o kon? Noso un mus ferwakti wan tra man? Masra. Masra? Johannes seni un fu aksi efu yu na a man di Gado o seni kon, noso efu un ferwakti wan tra man. Drai go baka, ferteri san yu e si èn yere. Brenman e si, lanman e waka. Blesi de tapu sma di no e lasi bribi ini mi. Kon tapu mi skowru. Yu kan si now? Mi kan si Yesus. Wan man ben go sai siri na en gron. Di a e fringi den siri, wantu fadon tapu a pasi pe sma trapu den. Dan den pikin fowru frei kon nyan den. Trawan fadon tapu gron di laiston. Den sproiti, ma den dede gwe di a gron no ben abi nofo watra. Tra siri kon mindri maka. Den maka gro nanga den siri, èn a kiri den. Trawan fadon tapu bun doti. Di den gro kon, den gi nyan, 100 tron so furu. Meester, fu saide yu e ferteri den sma a gersi tori te den e arki? Gado meki un ferstan a kibri tori fu a fasi fa a o tiri libisma. Ma den tra sma na a gersi fasi mi e ferteri den. Meki den luku, ma den no e si, èn den arki, ma den no e ferstan. Arki san a gersi tori wani taki. Den siri na a wortu fu Gado. Den siri san fadon sei pasi na sma di e arki. Dan didibri e kon, a e puru a boskopu na den ati, meki den no man bribi fu kon fri fu den sondu. Den siri san e fadon pe ston lai, dati na sma di e yere a boskopu èn den breiti, ma no ben abi rutu. Den e bribi fu wan syatu pisten. Te tesi kon tapu den pasi, den no e hori doro. Den siri san fadon mindri maka na sma di e arki, ma den weri den ede nanga problema, gudu nanga grontapu prisiri. Den sani disi e tapu den bribi. Den siri san e fadon tapu bun doti na sma di e arki a boskopu nanga wan krin ati èn den du san a e taki. Èn den gi nyan fu di den hori doro. Yu no e leti konlampu fu tapu den nanga wan bari, noso fu poti den ondro bedi. No, den e poti den na den presi, meki sma di e kon ini sei si a faya fu en. Noti sani de na dungru o tan na dungru, èn ala sani san e kibri o kon na krin, èn a o de fu si gi ala sma. So, luku bun fa yu e arki mi. Sma di e arki mi e kisi moro sabi. Ma efu yu no e arki, Gado o puru a pikinso sabi san yu e prakseri tak' yu abi. Meester, yu m'ma nanga den brada fu yu de a dorosei, den wani si yu. Mi m'ma nanga mi brada na den sma di e arki Gado èn du san a e taki. Wan dei Yesus go ini wan boto nanga den man fu en. A taigi den taki: Meki un koti abra go na a tra sei fu a mer. Di den ben de a pasi, a fadon na sribi. Masra! Masra! Yesus! Luku, wi o go dede! Den skwal a hei! Wi e go syungu! Yepi un, Masra! Ai, Masra, yepi unu! Pe yu bribi de? Dan den koti abra go na Gadara, leti abrasei fu a mer fu Galilea. Jesus, manpikin fu a moro hei Gado, san yu wani nanga mi? Mi e begi yu, no strafu mi. Fa yu nen de? Bun furu. Masra, mi e begi yu, no seni un go na ini dipi olo. Gi un pasi fu go ini a ipi agu. Ei! Kon dya! Stop! Stop! Ne den takru yeye kmoto tapu a man. Kon dya! Go ini den agu. Kmoto fu dya! Yu bonuman, libi un! Kmoto fu a birti disi! Libi un! Kmoto fu a birti disi! Ma waka na yu baka winsi pe yu e go. Meki mi kon nanga yu. Go na yu oso. Ferteri sma san Gado du gi yu. Yesus nanga den man fu en waka safri gwe. Den go na Betsaida. Ma heri ipi sma kon sabi a sani, dan den go na en baka. Di a son bigin saka, Petrus taki: Masra, seni den sma disi gwe, meki den go na den foto nanga den tra presi fu a birti fu go suku tanpresi èn nyanyan, bikasi sma no e libi dya. Un gi den wan sani fu nyan. Un abi feifi brede nanga tu fisi. Blesi gi Masra Gado, Kownu fu ala san de. Tangi fu a nyan san yu e gi un. Na wan wondro. Noiti mi si dati. Fa den sma e kari mi? Sowan e taki yu na Yohanes, trawan e taki yu na Elia, trawan e taki wan fu den fosten profeiti kon na libi baka. Ma unu dan, san unu e taki dan? Yu na a Mesias. Un no mus taigi no wan sma, bika a Manpikin fu libisma o nyan pina. Den sma o kiri mi. Ma baka dri dei mi o kon na libi baka. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Suma fu unu wani kon nanga mi? Mi wani kon nanga yu, Masra. Ma meki mi go fu taki mi famiri odi fosi yere. En di poti en futu na pasi èn luku na baka no fiti fu kon ondro a tiri fu Gado. En di wani kon nanga mi no mus du san ensrefi wani. Dei fu dei a mus tyari en kroisi waka nanga mi. Bika a sma di wani hori en libi o lasi en. A sma di gi en libi abra fu mi ede o kisi libi fu tego. San yu abi dan efu yu wini heri grontapu, ma yu lasi yu sili? Efu wan sma syen fu taki a sabi mi nanga mi leri, dan a Manpikin fu libisma o syen gi en te a o drai kon baka ini en glori di fu en P'pa èn den engel. Mi e taigi unu, sowan fu unu o dede fosi den si fa Gado bigin tiri libisma. Dan Yesus teki Yohanes, Yakobus nanga Petrus go begi tapu wan bergi. Dan a ben begi drape, en heri fesi kon kenki, en krosi kon weti taki a e brenki. Wantron tu man ben drape e taki nanga en. Na Moses nanga Elia kon fu hemel, den ben brenki tu. Yu o du san Gado wani. Yu o dede ini Yerusalem. Di den ben gwe, Petrus taigi Yesus: Masra, mi breiti taki un dya. Meki un meki dri tenti. Wan fu yu. Di Petrus e taki, wan fu Moses, wan wolku saka kon na den tapu. Wan fu Elia. Den man kon frede. Now wan sten taki kmoto ini a wolku: Disi na mi manpikin di mi teki fu du mi wroko. Na en un mus arki. Meester, meester, mi e begi yu, luku mi pikin gi mi. Yepi en gi mi no. Na wan pikin mi abi nomo. Mi aksi den man fu yu fu yagi a yeye puru, ma den no man. Un no abi bribi èn un ati takru. O langa mi mus hori pasensi nanga unu? Tyari pikin kon. En fesi srefi kon betre. Na wan wondru. Leri un fu begi leki fa Yohanes leri den man fu en. Te yu e begi, taki: Wi Papa di de na hemel, yu nen mus de santa. Kon tiri wi. Meki yu wani psa na grontapu leki fa a e psa na hemel. Gi un dei fu dei un nyan. Èn gi un pardon fu sondu, leki fa wi e gi den sma pardon di du un wan sani. No meki tesi kon tapu un pasi, ma kibri wi fu didibri. Efu yu e aksi, yu o kisi. Efu yu e suku, yu o feni. Efu yu e naki, a doro o opo gi yu. Bika a sma di e aksi e kisi. Efu yu e suku, yu e feni. Èn a sma di e naki, doro o opo gi en. Sortu p'pa de na unu mindri di o gi en pikin wan sneki te a e aksi wan fisi? Efu a e aksi en wan eksi, a no o gi en wan kruktu tere. Efu unu leki sondusma sabi fu gi den pikin fu unu bun sani, dan moro ete Gado na hemel o gi den sma a Santa Yeye te den aksi en. Mi e taigi unu, no broko un ede nanga san un o nyan, noso san un o weri tapu un skin. Bika a libi warti moro leki nyan, èn a skin warti moro leki krosi. Luku den pikin fowru. Den no e prani, den no e koti, den no abi maksin. Toch Gado e gi den nyan. We, un warti krinkrin moro pikin fowru. Suma kan meki tak' a e libi moro langa te a e broko en ede? Efu yu no man du sowan pikin sani, no broko yu ede nanga tra sani. Luku den bromki fa den e gro. Den no e meki krosi. Toch a bigi kownu Salomo srefi no ben man weri so moi leki den. Efu Gado e sorgu den bromki san de tide èn dede tamara, dan moro ete a o sorgu gi yu. Fa yu bribi pikinso? Meki tak' un bribi gro. Efu yu bribi ben bigi leki wan mosterdsiri, yu ben kan taigi a bon: Rutu yusrefi puru èn prani yusrefi ini se, èn a bo du so. Sani o psa fu meki yu du sondu. Ma a sma di e meki den psa de fu sari. A moro betre efu den tai wan bigi ston na en neki, fringi en go ini a se, prefu a kori wan fu den pikin disi meki a sondu. San mi kan teki fu sori un fa Gado e tiri? Arki fa a de. Wan man teki wan mosterdsiri prani en ini en dyari. A pikin plantye gro tron wan bon. Dan den pikin fowru kon meki nesi ini a bon. Mi no e ferstan san a e taki. San de yu e nyan èn dringi nanga den man fu a edemoni? Sma di go sontu no abi wan datra fanowdu, ma na den sikisma. Yere, mi no kon fu kari bun sma fu drai den libi, ma sondusma. Ferteri un moro fa Gado e tiri. Wan tra sani de ete? Un na wan pikin grupu, ma un no mus frede, bika un P'pa ben feni en bun fu un kon ondro en tiri. Seri ala un sani fu yepi den pôtiwan. Meki portmoni gi unsrefi san no e kon owru, wan gudu na hemel san no e kba noiti. Drape furuman no kan furu den, èn kalaka no kan nyan den. Bika pe yu gudu de, drape yu ati de tu. Uma, yu kon fri fu a siki disi. Luku, a kon betre, na wan wondru, a dresi en, kon luku. Preisi Masra. 18 yari. Gado blesi yu, meester. Siksi dei de ini a wiki fu wroko. Un kon tapu den dei dati fu kon betre, ma no kon tapu a sabat dei. Un hoigriman! Tapu a sabat dei un e lusu un kaw nanga un buriki, puru en ini a pen fu tyari den go dringi. A uma disi na wan bakapikin fu wi afo Abraham, 18 yari Satan tai en hori. A no fiti fu lusu a banti disi tapu sabat dei? Bun meester, san mi mus du fu kisi a libi fu tego? San de yu e kari mi bun? No wan sma bun boiti Gado. Yu sabi a wet fu Gado: wan libisma no mus uru, yu no mus kiri tra sma, yu no mus lei gi trawan. Lespeki yu m'ma nanga yu p'pa. Sensi mi pikin, mi hori ala den wet disi fu Gado. Wan sani de ete san yu mus du. Seri ala san yu abi, dan yu e gi pôtisma a moni, dan yu o abi gudu na hemel, dan yu e kon nanga mi. Ma un na wenkriman, un gudu. A tranga gi sma di gudu fu poti densrefi ondro a tiri fu Gado. A moro tranga fu wan guduman poti ensrefi ondro a tiri fu Gado dan fu wan asaw psa ini wan nai-olo. Fa Gado man ferlusu unu? San libisma no man du, Gado kan du. Oten Gado o tiri libisma? Oten a o kon? Te Gado o tiri libisma, a no de fu si. Sma no man taki: Luku, a dya noso a drape. Bika a tiri fu Gado de ini yu ati. A ten o kon pe un o angri fu si winsi wan fu den dei fu a Manpikin fu libisma, ma un no o si en. Bika leki fa faya e koti fu a wan sei fu hemel go na a tra sei, na so a Manpikin fu libisma o de ini en dei. Ma mi mus nyan furu pina fosi, èn den sma fu a ten disi o poti mi na wan sei. A moro makkelijk fu broko hemel nanga grontapu dan fu puru wan pikin pisi fu a wet fu Gado. Mi e taigi unu tak' furu profeiti nanga kownu ben angri fu si san un e si, ma den no si en. Èn yere san un e yere, ma a no psa. San un mus du? San Gado wortu e taki? Fa yusrefi e ferstan en? Lobi Masra yu Gado nanga yu heri ati, yu heri sili, ala yu krakti, ala yu prakseri. Èn lobi tra sma leki fa yu lobi yusrefi. Yu abi leti, du dati èn yu o libi. Suma na den tra sma? No den srudati. Ma gran kownu dan? Wan dei wan man kmopo fu Yerusalem fu go na Yericho. Dan fufuruman grabu en, teki en sani, fon en, dan den libi en don. Now wan Dyu-domri psa na pasi. Di a si a man, a waka psa na tra sei. Bakadati wan Levitiman psa tu. A waka go luku a man, dan a koti abra, a waka psa. Ma dan wan man fu Samaria kon. Di a doro krosbei, a si a man don tapu a pasi, dan a firi sari gi en. A go yepi a man, a krin den soro nanga win nanga oli, a tai den. Dan a poti en tapu en eigi buriki èn a waka go nanga a man na wan pikin hotel, pe a sorgu en. A tra dei a gi a man fu a hotel moni fu sorgu bun gi en. A taigi en taki: Te mi drai kon baka, mi o pai fu ala. Suma fu den dri man disi sori a man di den fufuruman grabu tak' a de wan sma di lobi tra sma? A man di sori lobi gi en. Un du a srefi sani. Un meki den pikin kon na mi, no tapu den fu kon. Bika na sma leki den Gado e tiri. A tru, mi e taigi yu, efu yu no kon na Gado leki wan pikin fu a tiri yu, dan yu no man kon ondro a tiri fu en. A sma di e yepi wan pikin ini mi nen, e yepi mi. Èn a sma di e yepi mi, yepi Gado di seni mi kon. Sma di e saka ensrefi na prenspari sma. Hei, san e psa now? San de fu du? Na Yesus fu Nasaret e psa now. Yesus! Yesus! Manpikin fu David, sari mi, mi e begi yu. San yu wani tak' mi mus du gi yu? Mi wani si baka. Si now, yu bribi meki yu kon betre. Mi e si. Mi e si. Mi e si. Di Yesus ben de a pasi fu go na Yerusalem, furu sma waka go nanga en. Den aksi en san den mus du fu kisi pardon fu den sondu. Den ben wani yere tu fu a fasi fa Gado e tiri libisma. A tru, a man disi na wan profeiti. Meester, mi Masra, ferlusu mi. Tya Masra, ferlusu unu. Masra. Masra, sori un a bun pasi. Den sma ben bigin teki en leki den masra, den meester. Ini Yericho wan man Sakeus ben libi di ben piki ede moni. A ben angri fu si Yesus. Na a kren go ini wan bon fu si moro bun. Saka kon, Sakeus. Mi o kon tan na yu oso tide. Mi oso? Suma sa wani tan ini en oso? Fa Fa Zacchaeus kon sabi Yesus? Arki, mi e gi afu san mi abi gi pôtisma. Èn efu mi ben fufuru wan sma, mi e pai en baka fotronso furu. San? A man e pai den sma den edemoni baka. Mi no e bribi en. A no kan. Tide Gado ferlusu a famiri disi, bika a man disi na wan bakapikin fu Abraham tu. Mi kon fu suku den sma di e go lasi fu ferlusu den. Arki, wi e go na Yerusalem. Èn ala san den profeiti skrifi fu a Manpikin fu libisma o kon tru. Den o gi en abra na den sma di no sabi Gado. Den o meki spotu, kosi en èn den o spiti na en tapu. Den o wipi en èn kiri en. Ma a di fu dri dei a o opo baka. Yesus du san a ben wani du. A go na Yerusalem. Yesus go na Yerusalem, ala di a ben sabi tak' a bo abi fu dede fu den sondu fu libisma. Furu fu den sma prisiri di den si en, èn den kari en den kownu. Meester, meki den man fu yu hori den mofo. Efu den ben hori den mofo, ala den ston bo bari a srefi sani. Frede ini hemel èn glori gi Gado. Yesus kon moro krosbei fu Yerusalem. A bigin krei dan a si a foto. Mi ben winsi tak' tide ete yu ben sabi a pasi san e tyari frede, ma yu psa en. A ten o kon pe den feyanti fu yu o lontu yu tapu yu na ala sei, meki sma no man go no wan presi. Leti dya den o broko yu te na gron, yu nanga yu pikin. Den no libi no wan ston tapu wan trawan ini yu, fu di yu no ferstan a ten pe Gado ben wani yepi yu. A mama kerki ben kon tron wan woyo pe sma e seri èn bai sani, prefu fu de wan santa presi pe yu kan dini Gado. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gado wortu taki: Mi oso mus de wan presi fu begi, ma un meki a tron wan nesi fu furuman. Bika a de meti fu mi. Hori en, hori en. Go teki skowtu, go teki skowtu. Den politiki edeman nanga den edeman fu a Dyu kerki komandi moro ete tapu Yesus, bika a pipel ben kari Yesus den kownu. Mi e yere tak' den sma e taki en na den kownu. Kownu? Wan kownu fu motyo nanga fufuruman. Un si den sortu sma disi kba, den e kon, den e taki sani, den e gwe, sma fergiti den kba. Un breni, ala dei a e kisi moro bakaman. Den sma e anbegi en. Den si en leki wan kownu. Meki mi warskow unu, efu a man disi e tyari dyugudyugu kon, dan na yu frantwortu. A abi leti. A ten doro fu sori a man disi no kan. Yesus sori den sabiman fu Gado wet nanga den Fariseiman di ben de hoigriman moro ete tak' den no bun. Ma moro furu Dyu tron bakaman fu en. Èn den man di a ben krutu no ben wani en srefsrefi now. Dan a ben de ini a mama kerki, a si fa wan pôti weduwe poti tu koprosensi. Yu no kan gi moro? Mi e taigi tak' a frow poti moro leki ala den tra sma. Bika den gi san den kan poti fu a gudu san den abi. Ma a frow disi gi ala san a abi fu sorgu ensrefi. Taigi unu, pe yu feni a leti fu taki disi? Suma e gi yu a leti dati? Meki mi aksi wan sani. Suma gi Yohanes a leti fu dopu, Gado noso libisma? San un sa piki? Efu un e taki na Gado, en o taki, ma sanede un no e bribi en dan? Efu un e taki na libisma, den sma o ston unu. Den bribi tak' Yohanes na wan profeiti. Un no sabi pe a e feni a leti. Dan mi no e taigi unu suma gi mi makti fu du den sani disi. Wan man ben prani wan droifidyari ini en gron. Dan a yuru en gi tra sma. Dan a gwe fu wan heri pisten. Di a ten doro fu piki den droifi, a seni wan knekti go na den sma fu go teki san a mus kisi fu den droifi. Ma den man fon a knekti, seni en gwe soso anu. So a seni wan tra knekti. Ma den man fon a dati tu, den yagi en èn den seni en gwe soso anu. Dan a man seni a derde knekti go. Den gi a dati mankeri tu, skopu en gwe. Now a man di abi a presi aksi ensrefi taki: San mi sa du? Mi o seni mi lobi manpikin go. Mi sabi tak' den o lespeki en. Ma di den sma di yuru a dyari si a man, den taki: Na a boi disi o kisi a gron. Kon un kiri en, dan un o kisi a gron disi. Masra, san psa? So den skopu en gwe fu a dyari. Den kiri en. San a man di abi a dyari o du nanga den sma dati? A o kon kiri den man, dan a o yuru tra sma fu kon wroko en dyari. San a wortu disi wani taki? A ston di den mesreman feni tak' no bun, a ston dati tron a moro prenspari ston. Ala sma di fadon tapu a ston disi o broko en neki. Efu a ston fadon tapu wan sma, a o masi en kiri. Meester, un sabi tak' san yu e taki nanga leri tru. Un sabi tak' yu no e wroko nanga fesi, ma yu e leri un san Gado wani trutru. Taigi unu, a fiti fu pai a grankownu fu Rome edemoni? San a wet fu unu e taki? Masra, na fasi a wani fasi yu. Sori mi a selfer moni. Suma yu e si, sortu nen skrifi dya? Grankownu! We gi a grankownu. san na fu a grankownu, gi Gado san na fu Gado. San yu e piki now? A fesa doro pe den nyan brede sondro dyesi, a Paska fesa. Da Yesus seni Petrus nanga Yohanes go fu meki a Paska nyan klari. Mi ben angri fu nyan nanga unu tapu a dei disi bifo mi o pina furu. Mi e taigi unu, mi no o nyan a Paska nyan moro te leki san Paska wani taki kon tru, te Gado o tiri libisma. Masra wi Gado, wi e blesi yu, kownu fu ala san de. Na yu gi unu a win disi. Teki dan un alamala dringi. Mi no o dringi win moro te leki a ten doro pe Gado o tiri libisma. Wi Masra Gado, wi e blesi yu, kownu fu ala san de. Yu gi un a brede fu un nyan. Disi na mi skin san mi e gi abra fu un ede. Un mus tan du disi fu memre mi. A win na a nyun ferbontu san stampu nanga brudu fu mi di o lon gi unu. Ma un arki, a man di o seri mi de dya nanga mi na tafra. Bika a Manpikin fu libisma sa dede leki fa Gado ben taki na fesi, ma a man di seri en mus luku bun. Masra, na mi? Na mi? Suma e taki? Masra, a no mi toch? Aksi en suma na a sma. Mi noiti no bo du so wan sani. Suma e taki? A moro hei wan mus de leki a moro pikin wan. A fesiman mus de leki a knekti. Suma moro hei? A sma di de na tafra? Noso a sma di e poti a nyan gi en? Na a sma di de na tafra. Mi de na un mindri leki a sma di e dini. Un tan na mi sei di tesi miti mi. Neleki fa mi P'pa gi mi a leti fu rigeri, na so mi e gi un a srefi leti. Un o nyan èn dringi na mi tafra ini mi kownukondre. Un o sidon tapu kownusturu fu tiri den 12 lo fu Israel. Dan no wan sma no o seri yu. Ai Simon, luku bun. Satan aksi Gado fu permisi efu a mag fu tesi a bribi fu unu, seki un leki fa yu e wai aleisi. Ma mi begi gi yu, Simon, fu yu no lasi bribi. Dan te yu drai kon baka na mi, yu mus krakti den trawan. Masra, mi de klarklari fu go na strafoso nanga yu èn fu dede nanga yu. Petrus, mi e taigi yu, fosi kafowru bari tide, yu o taki dri leisi tak' yu no sabi mi. Mi seni un sondro moni, su noso tasi. Un ben mankeri wan sani? No, noti noti. Ma now un mus teki moni nanga wan tasi nanga unu. Efu yu abi wan owru, seri yu paki, dan yu mus bai wan. Bika mi e taigi un, a skrifi ini Gado wortu, èn den si en leki wan abani. Èn san ben skrifi fu mi e kon tru. Hei, Masra, tu nefi dya. Kba nanga a tori. Den fesiman fu den Dyu kon makandra fu suku wan fasi fu kiri Yesus. Dan didibri go ini a ati fu Yudas Iskariot, wan fu den 12 man fu Yesus. A agri nanga den fesiman fu kisi Yesus. Yesus kmoto na Yerusalem, a go na a Olijfbergi fu begi. Un begi fu un no kon na ini tesi. Yudas seri Yesus fu 30 pisi solfru moni nomo. Yesus ben sabi tak' a yuru pe a bo dede fu den sondu fu heri grontapu ben de krosbe. Mi Papa, efu yu wani, puru a kan disi gi mi. Ma a no san mi wani musu psa, ma san yu wani. Dan wan engel fu hemel kon na en fu gi en krakti. Èn a sweti fu en dropu na gron leki brudu. Sanede wi e sribi? Opo. Dan un begi fu un no kon ini tesi. Yudas. Nanga wan bosi yu e seri a manpikin fu libisma? Masra, un sa kapu den? Kon dan, grabu en. Libi a sani. Na wan wondru. Un kon nanga owru, nanga tiki, neleki mi na wan ogriman. Ala dei mi ben de ini a mamakerki nanga unu, ma un no grabu mi. Ma disi na a yuru fu unu, pe a makti fu Satan e rigeri. Un grabu en. Luku en bun. Den srudati tyari en go ini a dyari. Den dreigi en taki en na a kownu fu den Dyu. Wan moi krosi gi kownu. Taigi un san o psa. Mi kownu, yu o ferlusu un? Taki no, na ferlusu yu o ferlusu un? A man disi ben de nanga Yesus. Uma, mi no sabi a man. Mi si den makandra. Wi e dini yu. Fa yu firi taki wan trawan hei moro yu? Yu na wan fu den tu. No, a no tru. A man disi ben de nanga Yesus, mi sabi, bika a de wan man fu Galilea tu. Kmopo fu dya. Mi no sabi san yu e taki. Yesus drai luku Petrus leti na en ai. Ne Petrus memre san Masra ben taigi en: Fosi kaka fowru bari, yu o taki dri leisi taki yu no sabi mi. Fa mi ben kan du so? Mi taki mi no gwe libi yu, èn taki mi bo dede gi yu. Ma now mi taki taki mi no sabi yu srefsrefi. Ai, yu sabi mi. Toku yu e seni mi go preiki. Ma na syen gi yu, Masra. Gi mi pardon. Mi e begi yu, gi mi pardon. Fu di yu lobi mi èn pramisi mi taki yu o de nanga mi, gi mi pardon. Suma naki yu? Taki a fesi. Suma o naki yu now? Un kba. Mi taki un kba. Tyari en kon fesi a krutu. Kon. A gran krutu fu den edeman kon makandra fu krutu Yesus. Taigi unu, na yu na a Mesias? Winsi mi taigi unu, toch un no o bribi mi. Èn winsi mi aksi un wan sani, un no o piki mi. Bigin fu now a Manpikin fu libisma o sidon na leti anu sei fu a Almakti Gado. Na yu na a Manpikin fu Gado? Yu e taki na mi. Suma gi en a leti fu taki a sani dati? A fasi. Unsrefi yere san a taki. Wi o tyari en gi Pilatus. Ai, tyari en gwe. Tyari en gwe. Tyari en gi Pilatus. Ai. Dribi. Den tyari en go na Pilatus, fu ala den Romeini granman èn a moro ogriwan. A man dati spikri dusun dusun sma na wan kroisi kba. San un kon du dya na mamanten yuru disi? A man disi e bruya a pipel. A meki dyugudyugu psa ini un kerki. Sortu strafu a o kisi? Yu mus strafu en. Mi no e si no wan gron fu strafu a man no wan sani. A taigi den sma tak' den no mus pai a grankownu edemoni. A taki taki en na a Mesias, wan kownu. Kownu? Na yu na a kownu fu den Dyu? Yu taki en. A e bigin ini Galilea, dan a e kon dya now. Ini Galilea? A man disi na fu Galilea? Ma dan moo, seni en go gi Herodes. A de ete ini Yerusalem, a no so? Tyari en go gi Herodes. Suma yu e taki tak' yu de? Suma na den sma di yu e kari den man fu yu? Someni sma e taki tak' yu e du wondru. Du wan wondru gi mi. Mi masra, a man disi e drai a ede fu a folku. A e kari ensrefi a kownu. A man disi? Kownu? Lespeki kownu. Fon en bun. Seni en go gi Pilatus, na en distrikt dya. A man disi no du noti fu a mus dede. So mi sa meki den wipi en, dan mi e lusu en. Yu mus lusu wan strafman gi unu na tapu a Paska fesa. Lusu gi unu Barabas. Puru a disi na un tapu. Ya, gi un Barabas. Spikri en na kroisi. Ya, spikri en na kroisi. Yu, yu, wipi en. Pilatus, tapu san yu e wakti? Na Yesus! A no du noti. Na a kruisi. Ma den sma tan bari bun tranga now tak' den mus spikri Yesus na wan kroisi. Dan Pilatus komanderi tak' Yesus mus dede. A lusu Barabas gi den. A ben sroto fu wan dyugudyugu èn fu di a ben kiri wan sma. Dan a gi Yesus abra fu den spikri en na wan kroisi. Gwe! Kmopo! Gwe! Kmopo dya! No kon na en tapu! Kmopo! Kmopo! Dribi! Kmopo dya! Meki pasi! Dribi! Yu! Kmopo na pasi! Skoifi te mi e taigi! Opo! Opo! Yu! Fa yu nen de? Simon fu Sirene. Kon disi sei. Koti den tei. Kon no, waka. Skoifi. Skoifi. Libi en. Waka go, opo pasi. Opo! Opo! Wi e krei gi yu, Masra, wi e krei. Dringi, dringi en. Dringi, Masra. Uma fu Yerusalem, no krei gi mi, ma krei fu unsrefi nanga den pikin fu unu. Efu na disi e psa nanga wan di no du ogri, san den o du nanga wan ogrisma? Meki Gado yepi yu. Wi o begi gi yu. Waka! Disi sei! Kon no! Esi, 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 esi! Now yu go! Waka go! Kon no! Esi, esi! Waka! Esi, esi! Dribi! Gwe! Now yu waka! Go! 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 Klari a wroko! Op a kruis! Ei, lusu! O Papa, gi den pardon. Den no sabi san den e du. A yepi tra sma, meki a yepi ensrefi. Ya, yepi yusrefi efu yu na a Mesias. Saka fu a kroisi. Sori un wan fu den wondru fu yu now. Den anga Yesus mindri tu a bani. Na so san den profeiti fu Gado ben taki 100 yari na fesi kba kon tru. Disi a no wan krosi fu wan leriman. Gi mi! Lusu en! No priti en! Yu sabi san un o du? Un dobbel fu en. Yu dati lasi kba. Ai, yu a koloku yongu, yu wini en. San yu e du now nanga en? Den spikri wan planga na en edesei pe a skrifi taki: Disi na a kownu fu den Dyu. Yepi yusrefi efu yu na a kownu fu den Dyu. Ana, yu na Mesias. Yepi yusrefi èn unu. Yu no e frede Gado? A kisi a srefi strafu leki yu, ma a no du ogri. Memre mi, Yesus, te yu e kon leki kownu. Mi e pramisi yu, tide yu o de ini a paradijs nanga mi. A ben de mindri dei now. Da a heri kondre kon dungru 3 yuru langa te 3 yuru bakana. Dan a garden ini a mamakerki priti na tu, fu tapusei kon te na gron. Mi Papa, ini anu mi e poti mi yeye. Di a kapten fu den srudati si san psa, a gi Gado bigi nen. A taki: Glori gi Gado. Ya, a man disi ben de wan bun sma. Yosef fu Arimatea ben de wan fu den man fu a gran krutu, ma a no ben agri nanga san den du. A kisi primisi fu Pilatus fu poti a dedeskin fu Yesus ini wan grebi bifo neti tapu, bika a sabatdei e bigin te son e saka. Pardon, meneer. Wi e waka baka dedeskin fu wi Masra. Mi o yepi. Kon esi, a sabatdei o bigin. Sonde mamanten frukufruku den go na a grebi nanga den spesrei san den ben poti klari. Den si tak' a ston ben lolo puru, ma di den go inisei, a dedeskin fu Masra Yesus no ben drape. Sanede un e suku a wan di e libi ini wan grebi? A no dya, a kon na libi baka. Memre san a ben taigi unu: Den e gi a Manpikin fu libisma abra ini anu fu sondusma. Den o spikri en na wan kroisi, tapu a derde dei a o kon na libi baka. Arki, a ston ben lolo puru. Un go inisei. A dedeskin fu wi Masra no ben drape. San? A dedeskin fu wi Masra no de? Dan tu man sori densrefi gi un èn o brenki leki a son. Den taigi un taki: Sanede un e suku a libiwan na den dedewan? A tru. Bribi unu. Bribi unu. Un si den. Yusrefi go luku. A grebi leigi. Masra no de drape. Petrus, Yu mus fu bribi bun. Yesus sori ensrefi gi tu fu den man fu en. Den ben breiti èn lon go taigi den trawan. A tru, Masra kon na libi. A sori ensrefi gi Simon. Un no ben sabi tak' na en. No na pasi. Di a broko a brede, un si tak' na en. Na Emaus, vreemd tak' a go drape. Mi e winsi un vrede. Sanede un e frede? Sanede un de nanga un ati so? Luku mi anu nanga mi futu. Dan yu sa si tak' na misrefi dya. Fasi mi, dan un o sabi. Bika wan yeye no abi wan skin soleki fa mi abi. Disi na den sani di mi ben ferteri un di mi ben de na un mindri. Tak' ala san skrifi ini a wet fu Moses, ini den psalm nanga den buku fu den profeiti mus kon tru. Yere san skrifi. A Mesias mus teki skin ati, dede èn opo baka dri dei. Ini en nen den mus preiki gi ala folku tak' den mus drai den libi èn kisi pardon fu den sondu. Den mus bigin na Yerusalem. Un na kotoigi fu den sani disi. Misrefi o gi un san mi P'pa ben pramisi unu. Ma un mus wakti ini a foto te leki a Santa Yeye kon na un tapu. Meki Masra blesi unu èn kibri unu. Gado gi mi ala makti ini hemel nanga grontapu. Un mus go na ala folku fu meki den tron sma di e teki leri fu mi. Dopu den ini a nen fu a P'pa, a Manpikin nanga a Santa Yeye. Èn leri den du ala sani san mi e taigi unu. Fu tru, mi de nanga unu ala dei te na kba fu a grontapu. A grebi pe a dedeskin fu Masra ben de, leigi. Na a di fu dri dei baka di a dede na kroisi, a kon na libi baka. A e libi now, a wani kon ini yu libi. Yesus srefi taki so. Na mi e wiki dede, na mi e gi libi. A sma di e bribi ini mi sa libi winsi a dede. Moro leki 2000 yari psa kba sensi Yesus kon na libi baka. A e libi te tide. A krakti fu en na a moro bigi èn makti sani di e wroko ini grontapu. Den bigi fesiman fositen, den libi èn den dede. Kownu, stukaman, koniman, stukaman fu Gado wortu, den kon èn den go. Ma Yesus e libi te tide. Ini heri grontapu no wan sma de di ben de noso de leki en. En wan gebore so. A Santa Yeye meki en ini en m'ma Maria fosi a ben abi wan man. No wan sma libi na a fasi fu a libi. Gado krakti ben wroko ini en. A libi wan santa libi. A no sondu. No wan sma du den bigi wondru san a du. No wan sma leri trawan san en ben leri. Ibri sma di teki en leki ferlusuman e gi lobi, pardon fu sondu, èn wan nyun fasi fu libi. Ala pe a boskopu fu en e kon, nyun libi e kon, howpu, nanga wan nyun pasi ini yu libi. En wawan dede sowan fasi tapu a kroisi. Gado di meki hemel nanga grontapu ben seni en wan manpikin Yesus Kristus fu pai gi den sondu fu ala sma. A dede gi yu. Na en wawan kon na libi baka. A di fu dri dei baka di a dede, a moro bigi wondru ini heri grontapu psa. Yesus opo kmoto na a grebi. A fasi fa a gebore, libi, dede, èn fa a kon na libi baka, e sori krin tak' Yesus de suma a ben taki tak' a de. A manpikin fu Gado, a ferlusuman fu ala sma. A Yesus disi e libi tide. A wani kon ini yu libi, gi pardon fu sondu, èn krakti fu libi leki fa Gado wani. Arki san a e taki. Un kon na mi, un di weri fu tyari hebi lai. Na mi un sa feni rostu. Na mi na pasi. Na mi e sori san tru. Na mi e gi libi. Sondro mi, no wan sma kan kon na P'pa. Bijbel taki, ala sma e sondu, den mankeri a glori fu Gado. A e taki tu, a paiman fu sondu na dede, ma a presenti san Gado gi na libi fu tego ini Yesus Kristus wi Masra. Di a dede, a pai nanga en libi fu yu sondu. Now a de klarklari fu kon ini yu libi. Yere, mi e knapu èn naki na tapu a doro. Efu wan sma e yere èn opo a doro, mi sa kon ini sei na en. Efu yu wani kisi pardon fu yu sondu èn a libi fu tego, dan yu mus bribi ini Yesus. Aksi en fu kon ini yu ati. Na en Gado teki fu pai fu yu sondu. Efu disi de san yu wani ini yu ati, dan yu mus begi nanga bribi. Dan Yesus o kon ini yu libi. Yu kan begi so. Mi o taki en fosi. Masra Yesus, yepi mi. Tangi tak' yu dede na a kroisi fu mi sondu. Wasi mi krin nanga yu brudu. Mi e teki yu leki mi ferlusuman. Gi mi pardon fu mi sondu. Meki mi tron leki fa yu wani tak' mi mus de. Amen. Efu a begi disi taki san yu ben wani begi, yu kan begi en leti pe yu de now. Begi en te mi e begi en ete wan tron, pisi fu pisi. Masra Yesus, yepi mi. Tangi tak' yu dede na a kroisi fu mi sondu. Wasi mi krin nanga yu brudu. Mi e teki yu leki mi ferlusuman. Gi mi pardon fu mi sondu. Èn meki mi tron leki fa yu wani tak' mi mus de. Amen. Now di yu begi a begi disi nanga bribi, now di yu aksi Yesus fu teki abra ini yu libi, yu kan sabi tak' a kon tu, bika a pramisi fu kon efu yu aksi en. Yu kan sabi trutru tak' yu kisi pardon fu yu sondu, tak' yu de wan pikin fu Gado, èn tak' yu abi a libi fu tego. Efu yu wani ondrofeni san na a nyun fasi fu libi san Yesus pramisi yu, yu mus begi, taki nanga en ala dei. Leisi Gado wortu fu si san Gado wani tak' yu mus du ini yu libi. Suku fu kon makandra nanga trawan di e waka en pasi tu. Memre ala ten san a pramisi yu. Mi no gwe libi yu noso fergiti yu noiti. Mi de nanga yu ala dei te na kba fu a grontapu.